Дьокуускай куоракка Айыы кыһата диэн бэрт иһирэх ааттаах үөрэх тэрилтэтэ баарын үгүс киһи билбит, истибит буолуохтаах. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ол тэрилтэ үлэтин, үөрэҕин туһунан буолбакка, оҕону иитиигэ-такайыыга аҕалар мустан, сүбэ тэринэн, үөрэҕи таһынан саха итэҕэлигэр, норуот төрүт үгэстэригэр, дьарыктарыгар оҕону сыһыарар соруктаах, араас хайысхалаах сэргэх тэрээһиннэрин туһунан кэпсиэхпит. Оҕолорум тустарыгар үгүс айдаана суох, ис сүрэхтэриттэн кыһаллан, соргулаах үлэнэн дьарыктана сылдьар аҕалары көрөн, маннык сүбэ оскуола, уһуйаан аайы баара буоллар диэн санаа охсуллан ааста. Биһиги оскуолабытыгар Айыы кыһатыгар аҕа түмсүүтэ 2013 сылтан тэриллэн үлэлии сылдьар. Так биһиги аан бастаан тэриллэн үлэлиирбитигэр уол оҕону иитиигэ сүрүн болҕомтону уурбут буоллахпытына билигин кыргыттары иитиигэ, кыргыттары эмиэ туораппакка тэҥҥэ тутан иитиигэ үлэлии сылдьабыт. Сүрүн хаамай хыылбыт сорукпут диэн бу куорат условиятыгар оҕолору төрүт үгэскэ сыһыарыы буолар. Сүрүн хайысхабыт. Хайысхалар оскуолаҕа өлбөхтөр. Так, ол курдук аҕа түмсүүтүт үлэтин сүрүн үчүгэй көрдөрүүлээх хайысхаларынан буолаллар. Холобур, уол оҕону айылҕаҕа сыһыаран, булт-алт хайысхата, военно-патриотическай иитии хайысхалар уһаныы хайысхалар игин ордук үчүгэй күүскэ үлэлииллэр биир оскуолабытыгар. Аҕа түмсүүтүгэр биһиги аан бастаан тэрийэрбитигэр олоҕо айах буолан хаҕалаабыппыт, уонча киһи буолан хаҕалаабыппыт. Ол хаҕалаабыт дьоннор күн бүгүҥҥү аҥылы бу аҕа түмсүүтүн иһинэн нуучалыы эттэххэ правление оттон хаҕылыы биһи бэйэбит тойон үһү ааттаабыппыт. Ол үрүннүүр бөлөхтөөхпүт бэйэбит. А так улахан аҕа түмсүүтүн бөлөҕө эмиэ баар. Наһаа элбэх баһы буолбатахпыт, конечно, буолан баран үрдээх түмсүүлээхпит. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһиннэр дьиҥинэн өлбөхтөр. Буолан баран киһи чорботон этэр буоллаҕына, норуот педагогикатын биир дьикти көстүүтэ муҥха буолар. Онон биһиги оскуолабыт отой хаамы өрө тута сылдьар биир төрүт өбүгэлэрбит дьарыктаммыт муҥхалара буолар, куйуурдара буолар уонна биһиги оҕолору бу айылҕаҕа сыһыраммыт булт хатабылларын иҥэрэ сатыыбыт. Уонна оскуолабыт иһинэн биһиэхэ үс кыттааччы диэн бырайыак бар. Үс кыттааччы диэн ол аата оҕо, учуутал уонна төрөппүт диэн. Бу үс именно бу үс кыттааччы бырайыак чэрчитинэн биһиги оскуолатааҕы бу тэрээһиннэрбит олонун ыытыллаллар. Хас биирдии өйдөбүллээх, хас биирдии чиэпэрбит биһиэнэ туһунан хуоллаах-истээх, онон туох баар аҕа түмсүүтэ тэрийэн ыытар дьаһаллара ол ис хоһоонугар сөп түбэһэллэн ыытыллаллар. Маннык түмсүү оскуола аайы баар буолбатах дии. Түмсүү эһиэхэ уонна оҕоҕо тугу биэрэрий? Оскуола аайы уох, онтон сорох оскуолалар үрдээн ымсыыраллар, бэйэлэрэ эмиэ туруорсан тэрийэ сатыыллар уонна биһигини хас да оскуола ыҥыран опыт атастаһыы курдук хаттах тэриллибиккитий диэн бу түмсүүттэн ыҥыран хайаан турардаахтар мунньах курдук Былаана биһи оҕоҕо холобура ол үөрэх өттүн учуутал оскуола биэрэр, онтон биһи былаана бу оҕолору олоххо бэлэмнээн таһаарааһыҥҥа дьулуһабыт. Биһи холобура ити оҕону булка, алка, тыаҕа бу бэйэлэрин хайтах көмүскэнэллэригэр муммакка уоту хайтах ылалларыгар игин үөрэтээһиммит холобура ол кинилэри булчут оҥорон таһаарааһын буолбатах. Итинэн кинилэр өбүгэлэрин хаана уһуктан кэлэр. Уонна бу нууччалыы генная информация уһуктан кэлэр уонна буолан кинилэр мындыр норуот толкуйуга төбөлөрө компьютертан атан тэйэн бэйэлэрэ толкуйдаан таһаарар дьоҕурга үөрэнэллэр. Уонна улаана бу оскуолабыт юбилейынан мин Үһүдүн махталбытын тириэрдиэхпит этэ. Биһи оскуолабыт аҕалатар аҕатыгар туох баар духовнай киин буолбут киһибитигэр Борис Федорович Неустроевка, Мандар Ууска уонна кини үтүө кэргэнигэр Федора Борисовнаҕа. Ити былаана биһи оскуолабыт уонтан тахха сыл буолла, сайын аайы Мандар лааҕырыгар баран баран оҕолор уһуйуллан кэлэллэригэр. Итиннэ кинилэр үрдээх оһуобай тыыҥҥа киирэллэр эбит. Хэп онно үрдээх үчүгдүк Мандар барыс итини тэрийэр уонна оҕоҕо наһаа үчүгдүк дириҥник тириэрдэр, эттэригэр хааннарыгар иҥэр гына наһаа дириҥ ис хоһоонноох лекциялардаах. Оҕордук бэйэлэрэ эт илиилэринэн уһана тураннар Мандар сүбэтинэн атын баҕайы эйгэҕэ киирэллэр. Ол кэнниттэн бэлиэтээн көрдөххө оҕолор киһи хараҕар быраҕыллар гына даан оттомурбут, дьоһумсуйбут буолаллар. Бэйэлэрин хатары үрдүк баайтык тутталлар. Онно буллаана Мандар олоҕу көрөөһүҥҥэ анаарыыта киэҥэ, туга холобура оҕо ол лиэксийэтин мэликтии олорон курдук истибит да буоллаҕына кини этигэр-хааһыгар иҥэн хаалар, онтута кэнники тоҕоостоох түгэннэргэ улааппытын иһин кэннэ хайаан таххар эбит оргуйан син биир киирбит иҥэн хааллаҕа дии. Онтута барыта оҕоҕо туһаҕа барар эбит, ону ити бэлиэтээн көрдөххө Мандар лааҕыргар сылдьыбыт оҕолор Оскуоланы бүтэрбит да уолаттар хаттаах эрэ истэригэр кииннээх, нууччалыы эттэххэ стерженнаах курдук буолаллар эбит. Ол иһин биһи улахан махталбытын тириэрдэбит Федора Борисовна уонна Борис Федорович ыалдьыбатынар, дьаҥнаабатынар, өссө даҕаны уһуннук дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕоҕо дириҥ билиилэрин тарҕата турдунар. Бэһис чиэппэр үлэтэ диэн бар. Ол бэһис чиэппэр үлэтэ диэн хайыҥҥа сынньалаҥнар оскуола иһинэн тэриллэн үлэлиир лааҕырдар бэйэлэрэ туһунан суоллаах-иистээх бу оҕону иитиигэ аҕа түмсүүлэрэ сүрдээх улахан оруолу оҥороллор дии саныыбын мин. Биһиги бу үчүгэй баайы бу киэҥ-куоҥ хаҥас оскуолабытыгар кэлэн үөрэниэхпит иннинэ биһиги кыараҕа сиргэ дворец детства онно химиллэн олорон үөрэммиппит. Ол гынан баран бу аҕа түмсүүтэ тэриллиэҕиттэн аҕалар үрдээҕин күүскэ көмөлөһөллөр оскуола оҕону иитии үлэтигэр. Ол иһин чэ били туох условиябыт мөлтөхтүөммүт биһиги хаһан ытыһы дьыбатахпыт үүт хайаҕас буламмыт сүрдээҕин күүскэ үлэлиибит. Ити хайыҥылааҕар тустарынан билигин эмиэ аҕалар бэйэлэрэ сырдатыахтара, этиэхтэрэ уонна оттон военно-патриотическай иитии туһунан эмиэ кылгастык этиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм холобур обж учууталабын уонна ити военно-патриотическай иитиигэ бу бэйэм как предметник эмиэ үлэбэр эмиэ сыһыаннаах тиһаныбын. Ол курдук эмиэ бу бүгүн манна уохтар эрээри аҕа түмсүүлэри биһиэхэ үрдээҕи дьахха көмөлөһөллөр. Ити Александр Михайлович эппитигэр дылы ити Өймөкөөҥҥө, Мандарууска, эгин хайыҥҥа хатыы экспедиция лааҕырдарга сылдьыбыт оҕолор сүрдээх өлбөҕү буһуна хатыына ааһаллар уонна оттон хитиһибит олус үчүгэй военно-патриотическай араас күрэхтэһиилэргэ куорат таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ити патриот диэн күрэхтэһиигэ биһиги түөрт сыл бастаабыппыт, икки сыл призердаабыппыт туоһулуур уонна иккитэ биһиги республиканскай финальнай күрэхтэһиигэ Снежный барсинг диэн күрэхтэһиилэргэ баран кытта сылдьыбыппыт. Ити бу улаатан иһэр ыччаттарга туһалаах дьарыктар диэн ылыммын. Мин бу Айыы кыһата оскуола тэриллиэҕиттэн уолум первый класска киирбитэ сразу. Оһоҕона ити дворец детства Кирова улуссаҕа баатылар. Аны бэйэлэрин оскуолалара буотах, аны бэйэлэрэ ханнара аренда олорор курдуктар этэ, кыпкыраас биир көрдөргө үөрэммиттэрэ. Аны ити Николай Викторович биһиэхэ хаҥа учуутал кэлэн баран Кини кэлээтин кытта араас хаҥатыыны киллэрэн аҕаны аҕаллары түмэн биһини мунньубута. Онтон биһи баҕалаах уолаттар араас биллибиттэрэ. Үлэҕэ көмөлөһөргө туора турбатахпытыттан кэлэн күүс-көмө буолан баччааҥылыы сылдьабыт. Мин уолум холобура билигин үөрэҕин бүтэрэн үлэһит киһи сылдьар. Аҕам түмсүүтүгэр мин уолум үөрэнэн бүттэ бу айыы кыһатыгар диэн туора туран бараһатааппын хайдах туора туруоххунуй көмөлөһөр булахха көмөлөс оттон мин де баҕалаах этим ол иһин хааламмын дальше үлэлии дьон холобура онтон бу 2019 сылга сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр оҕолор сайыҥҥы үлэ үлэҕэ куорат оҕолоро буолар биһиттэрэ ону ол Тыа оҕото үксүн бэйэлэрэ дьиэлэригэр-уоттарыгар окко үлэлииллэр. Ону булана Томторго, Өймөкөөн улууһугар Винокуров Николай Тимофеевичтэн ылгыһыт киһи бар. Ол киһи Тонор диэн баазатыгар бараммыт договордаһан, дэттэн сөбүлэһэн баран көмөҕө диэн аҕыйах оҕону, уол оҕону мантан илдьэ баран үлэлээппит. Онно булана уонча уол барта, тоҕусту, аҕысту, аҕыс уол. Биһиттэн олорон Николай Викторович барсыбыта, икки төрөппүт, ол быыһар биир баартым. Онно баран куорат оҕолоро от диэни билбэттэр холобура. Хайдах хотуур диэни билбэттэр, кыраабыл диэни билбэттэр, хайдах үлэтин-хамнаһын от диэни вообще билбэттэр буолла дьигинэн таҕа. Ону барытын ымпыгы-чымпыгы киллэрэн маннык маннык диэн. Аны ол быыһыгар ардах түһэр оту куурдаҕын, таһаараҕын охсуллубут ону ол технологиятын барытын көрдөрөн, уонна ол Кыстыкка бэлэмнэнэр мастарын эмиэ мастааһыҥҥа диэн. Эмиэ туһунан үлэ булан тыын. Онтон улахан да киһиэхэ сыылаалаах. Аны маны тохсус ахсыс класстан ахсыс тохсус класс уолаттара тэҥҥэ сылдьыбыттара олоро. Хасырды туран аҕыска уже ходуһа таххаллар. Үлэлии бараҕын, уонна киэһээҥи диргиччилииллэр. Онтон буллана туох Өймөкөөн улууһа бэйэтэ туһунан туохтаах истээх суоллаах улус, ону поле школа да диэн баар Өймөкөөҥө. Ону баран тиийэн көрөн, аны буллана оннук сир булуус дириҥ баҕа, онно киирэн экскурсиялаан. Ол барыта буллана куорат оҕото хараҕынан көрдөҕүнэ, били тыа хайдах олорору хакабыт сирэ киэҥэ, кыраһыабайа бартанна көстөр этэ. Мин оҕолорум эмиэ номнуо үөрэнэн бүтэрбиттэр ыраатта бу оскуоланы. Эмиэ оскуола аҥаарыларыгар үөрэх киллэртээбитим. Сахалыы тыыннаах оскуолаҕа уһуйун уһуйуллан таҕыстыннар диэммин. Онтон наһаа сөбүлээтим бу оскуоланы уонна бу билигин даҕаны аҕа түмсүүтүгэр баарбын. А бу Өймөкөөҥҥө туох сынан туох баар ити экспедицияларга буоллун барытыгар уолбун кыттыһыннара сатыыр этим. Уол оҕо хайаан даҕаны кырдьык Альберт эппитигэр дылы тыа олоҕун үлэтиттэн хаалаан уһуйуллара эми олох олоххо туһалаах дии саныыбын. Ол тугу биэрдэ дии саныыбын уолга? Таһайыҥ өттүгэр айылҕаҕа тыаҕа, үлэҕэ сылдьар оҕо быдан хайдыылаах эттиин-сиинниин, өйдүү-санаалыын хайдарыгар туһалаах. Бэйэбит даҕаны бары тыаттан үөскээбит дьоннорбут, оҕо эрдэхпиттэн окко-маска үлэлээн кэлбит дьон буоларбыт быһыытынан уол оҕо инник иитиллэн тахсыахтаах диэн өйдөбүл баар. Бу аҕа түмсүүтүгэр араас дьоҕурдаах дьон кэлэн муста сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ ким эрэ туох эрэ көрүҥҥэ дьоҕурдаах, идэтинэн даҕаны, бу талаанынан даҕаны барытынан тус-туһунан дьоннор мустаммыт уопсай сүбэ быһыытынан бу оҕо иитиигэ, оҕо иитиигэ дьарыктары тэрийэргэ олох судургу буолан таххар. Инньэ уопсай сүбэ наһаа туһалыыр. Бэйэбит даҕаны киһи оттон олоҕун устатын тухары үөрэнэр диэн этэллэр, онон бэйэбит элбэххэ үөрэнэбит. Түгэннэн түһэнэн мин бу оскуола аатыттан, Айыкыһатын аатыттан холобура ити 2009 сыллаахха тонор ат заводугар бараммыт үлэлээппитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Холобура ким да куорат оҕолоругар инник түгэни биэрбэт. Ханнык даҕаны оскуолаҕа биһиэхэ биэрбиттэр уонна улахан махтал кинилэргэ. Николай Тимофеевичка уонна уолугар Алексейга махтал. Мин удьуор удумҥа үксүөр кыттааччыбын ти урбаанньыттар уһуйууга. Ону таһынан онтон тылга болҕомтуура сатыыбын. Ото тылга болҕомтуурарым диэн мин эмиэ дьон киһи киһиттэн үөрэнэр буоллаҕа дии. Миэхэ эмиэ саха дьоно бааллар. Чурапчыттан Чаҕаан диэн киһи баар, дьикти киһи биир бэйэтэ тылбаастыыр ити туохха бөлөхтөргө ватсапка холобур тылбаастаан биир бөлөххө сылдьыбыппар тыл бөлөҕөр сылдьыбыппар бары тарданан бардыбыт ара киһибит биир эмит нууччалыы тылы кыбыттыбыт дьокуттаатыбыт диэн буолар дьокуттуу тугу эрэ хаҥардыҥ көннөрөн иһэр ол ньыманы туһанаммын мин манна эмиэ аҕа түмсүүгэ эмиэ киллэрбитим Уонна аҕалар эмиэ тардыналлар тылларыгар мээнэ хаҥарбаккын, ырыта-ырыта хаҥараҕын. Инньэ гынан ол биллэн турар тардыммыттара оҕолоругар эмиэ дьайар дьиэ кэргэннэригэр диэммин. Уонна да бары махтаналлар даҕаны аҕалар. Элбэх бөлөхпүтүгэр 2-3 киһи бар. Онон иһин дьайыылаах дии саныыбын. Инник уонна дьону да ыҥырабын баһаха дьонун арыыча тылга өскө иһин билиилээх оҕо дьоннор, сыһыаннаах оҕо дьоннор итинник гыныҥ. Саха бөлөҕөр барытыгар тылбаастаан дьон хаҥарбытын утары тылбаастаан иһин оччону көннөстөллөр эбит диэн сүбэлиэм этэ. Но олох көрдөрөрүнэн отой атын буола турар. Холобур, мин уолум ити саха кэскил десапа диин Минская. Хетте сыллааҕыта ону бүтэрбитэ. Оччолорго аҕа уонтан тахха бырыһыан оҕо хаҥарара таһахалыы. Бу аҕай хонтааты тыл форумугар ол дьыссаат хэбиэдиссэйэ мин ону председателлээбитим, комитет председателлээтим. Төрөппүттэр кэннэр онно кимниин үллэһэр балам директордыын Хардаана Михайловналыын. Бу ырыга эттэк онно кыттар. Быйыл мин 405 оҕолоохпун хахалар. Онтон 75 эрэ сахалыы хаҥарар. Ол аата 15 бырыһынтан кыра буолбут. Бу эттэр ыһыл иһигэр. Ол аата биһиэхэ да бу сүрдээх куттал үөскээтэ чахчы. Онон хайда эмэ мантан хаҕалаан дьэ сүүрэн-көтөн төрөппүттэр өйдөнөн бардахпытына отучча сылынан дьэ кырдьык Онтойбут дьоҕойуо, билигин бөйдөөбүппүт. Эрдэ тылга улахан болҕомто уурбакка сылдьыбыппыт маннык буолан хааллаҕа дии. Ол иһин үксүгэр төрөппүттэр кытта үлэлиэххэ наада. Мин көрүүбүнэн мин диэн тылга төннүөххэ наада. Кимҥэ да иһиҥнэммэккэ, ол хаһан эрэ ким эрэ ханнык эрэ Ил Дархан дуу, хайа эрэ дьаһалта дуу көмөлөспөт, дьыссаат тиийбэт, дьааһыла тиийбэт, иин хахас куота аҕыйаҕын дэммэккэ мин мин сүүрбэтэхпинэ мин оҕолорум туһугар ким сүүрүө диэн. Мин холобур оннук тураммын дьаныһан туран, дьулуһан туран саха дьыссаатын булларбытым, саха оскуолатыгар киирбиппит. Холобур онон хас биирдии төрөппүт оҕотун туһугар инник киирсиэхтээх. Уонна оттон мин диэн буолалаат хас биирдии киһи дьиэ кэргэнин дьиэ кэргэнин иһигэр чуолаан ийэлэр күннээҕинэн олороллор. Эр дьон үксэ оттон холото суох, эр дьон бэттэр. Оҕоҕо улахан болҕомто уруохха наада. Күҥҥэ сүүрбэччэлии мүнүүтэ той бу ийэ тылынан хас күнэ дьарытыныахха наада бу оҕону кытары. Той да хана билигин уһун күнү бу ютубка олороллор, эйгэлэрэ барытын нууччалыы буолан хаалла. Инньэ гынан инник тэйэн хаалла төрүт тылларыттан. Төрүт тылтан тэйии диэн оттон улахан охсуулаах киһиэхэ. Ол курдук бта силиһэ суох мас охтор диэбит курдук батта олоххо көрөллөр. Мин холобура эдэр сылдьаммын Уйбаан Иванович Шамаевы туох диэн турар. Бу хитиһиилээх дьону көр диир саха дьонун. Биир эмит саха баар дуо төрөөбүт тылын билбэт. Оннук диэбитэр кырдьык даҕаны токуйдаан көрдүм биир да киһи суох эбит оннук мин билэр киһим. Ол аата хитиһиилээх арыычча чорбойбут дьоннор бары ийэ тылларын илдьэ сахаларын тыынын илдьэ сылдьаллар. Ол иһин бу улахан суолталаах. Аҕыс айбыт айыыһытым эттэ ийэбит иэхситим диэн баарбыт да саха киһитигэр. Ол аата кыччаабыта 15 аанньаллаах таххаҕына орто дойдуга кэлэҕин. Ону дьэ ол өһүргэтэн наҕын аайы аанньалларын тэйэн иһэллэр. Ол иһин бу киһи сир халлаан ыккарда ыйанан хаалар, нууччала буолбат, саха да буолбат, өбүгэлэрин күүһэ оннук маннык инньэ туох да көмө кэлбэт. Инньэ гынан бу киһи кимиэхэ да туохха да туһата суох буолан хаалар. Уонна тоҥуй баа буолаллар оннук дьоннор. Ити көстөр олоххо. Онтон манна холобур саха эйгэтииритиллибит оҕоҥ саха оҕото амара ханаалаах аһыныгас буолар. Уонна бу оскуолаҕа мин сөбүлээбитим диэн маннааҕы оҕолор бары мин диэн маһадьаллар. Сахаларын туталлар уонна барытыгар ылсан иһэллэр. Мин буолар нуччаклааһы үөрэммит буоламмын дьэ били бүтэһик паарта бүтэһик өттүгэр олоро сатыын көстүбэт биллибэт буола сатыыгын интиэ санаа бүөлэнээһин эбит. Аны санаатахха тылбын билбэппиттэн ол мин нуучча үөрэннэҕим дии. Үөһээ Бүлүүбүн оччолорго нууччалар буолла да кылааһым улахан аҕар нууччалар этэ. Онтон билигин ол ону өйдөөммүн дьэ ити көннөрүнэ сатыыбын. 32 ааспар бу спортсмен этим урут. Хаамы дьөрү өйдүү сылдьар арай биирдэ НВК-ҕа ыҥырдылар. Быһа эфиргэ хаан ото хахалыы хаҥараҕын диэтилэр. Нет проблем диэтим. Онтон хаҥараарга бутум хата хаҥарбаппын. Ол иһин тон бааһынайдыы бile окошканнан посмотрела диэбит курдук кутаҥа бистим, хайдаха тыырбынан, онтон наһаа кыбыһынным. Аада өһүрүн. Мин хака буотах этим да. Хата төрөөбүт тылбын билбэппин диэн. Дьон тон уһуктан дьэ дьарыктанан киирэн барбытым. Аҕай 200 сыл иһигэр уже хака классиктарын барытын аахпыт. Аны хараха буолааллым. Туох хуруйар буолбутум мин диэбит курдук. Уонна тоҕолорум баран нуктар эмиэ он этэҥҥэ буоларын этэн булгуччу хахалыы хаҥарар кыыс ойохтон оҕо тиин диибин. Толору ыал чати туспа иитэр иигэ көһөн бардым холобура. Уол оҕо иитиитэ диэн диэҥҥэ то уол оҕоттон наһаа баҕайданар дьигинэ. Ити баарын ыыппытыҥ дии. Эр киһи хайдах хаха итэҕэлинэн эр киһи булгуччу кыанар буолуохтаах. Булгуччу эргиччи кыанар буолуохтаах. Ол аата үп-харчы, сэниэ өттүнэн, үлэ сатабыл өттүнэн барытынан кыанар буолуохтаах. Ити ытык ыйаах диэн буолар. Саха уолугар холобура. Оннук хепке холор ииттэххинэ оҕоҥ ол бу дискотека оннук маннык диэҥҥэ били күүлэй өттүтүгэр нохтубат. Кини туспа бэйэтэ хоруктаах буолар, ол онтуга дьулуһан иһэр. Аата кучу-мучу гына сүүрэр-көтөр тугура урбатан абатан иһин бэйэтин ыһыылыгар хамсаан иһиэхтээх. Итэҕэл диэн иитэр ии уопсайынан ийэ үүтүн кытта киириэхтээх. Онон омук сүрүн дьахтар тутар. Онон кыыс оҕо өссө улахан болҕомто ууруллуохтаах. Инник курдук. Ити бу оскуола хаамай уратыта диэн туох оҕону кытта уонна төрөппүт оҕону уонна учууталы кытта маннык түмэр эбит. Үчүгэйбаатык ити холобура күрэхтэһии буолугар үс кыттааччы диэн ол уонна тус-туһунан отон бары бииргэ төрөппүт учуутал уонна оҕо кыттар диэн. Ол дьон онтон онтон саҕалаабытым диэххэ сөп. Ол кэнниттэн онтон бу аҕа түмсүүтүгэр киирбитим. Вот ити бу оскуола иһинэн күрэхтэһии ньуу буор буолбатарына ити холобура туох буолааччы олимпиада нуучча тылыгар математикаҕа нигин ну туох оҕону кыттан кэлэн кыттаҕын үчүгэй баатык суоттуугун оҥороҕун эмиэ олимпиада курдук ону только төрөппүтү кытта күрэхтэһэр буолуон дии как бы куорат иһинэн ол ону сэҥээрбитим ити холобура өссө остуол оонньуутугар хабык хаамыскаҕа эмиэ төрөппүтү кытта кэлэн оҕо оонньуур ону оҕон сайдаарын баҕарар буоллаххына хайыаххына ибээн кэлсэр буолуон дии Ол иһин ол ими үчүгэй баай ити идея, ити проект. Сыллаахха ити Мандар кыһатыгар оҕолор кытта ити лааҕырдарга сылдьар этим мин. Сайыҥҥы лааҕырга ол саҕалаабыт сылбар Мандар кыһатыгар баайаҕа баран оҕолор кытта ити тэҥҥэ сылдьыспытым. Тэ бэйэм уолбуун ийин кытта бараммыт быһах охсоон хайаан Мандар уустуун кэпсэтэн. Тэ Таас буһарааччынан иин диэбиккит. Уоннаттан илии-атах буолан көмөлөһөр этим. Тэһин биир көмө наада буолла. Уонна бэйэм эмиэ хайдар этим. Онтон сыыйа-баайа ити Захар Иванович, Иван Петрович ити физкультура учууталлара буолан хаамыы лааҕырыгар хас алта сэттэ сыл алта сыл ырыттым быһалаах чопчу. Вот, онно эмиэ оттон илии-атах буолан, ас буһарааччынан, поварынан аһарыттаам дии. Та наһаа үчүгэй айылҕаны ити улуустарбытын дэлби кэрийэбит, хаамабыт. Тан бэйэм да аһайдабын. Оҕолорго оттон маннык бэйэм тугу аһатыырбын эмиэ көрдөрө аһатыыбын диэбит курдук. Тоннук икки өттүттэн хайдыы барар. Уонна алтыһыы. Оҕону кытта маннык алтыһыы наада, тыыннаах алтыһыы. Эн Сайыына духовность киинигэр өр сылларга сылдьыбыт киһигин дии. Ол олонно ылбыт тирэх билиилэргин эн манна туһанаҕын дуо? Оо, той булла. То хаамай тренер тирэҕим ол. Оттон бу мэһийиигэ кэлбитим диэн именно ол уһуйаан кэнниттэн ити кэрэ бэлэх диэн хас биирдии бастакы курска кэлбит курсант диэн буолар буолаа дии кини кэрэ бэлэх диэн оҥор. Дьэ ол онто хаҕаланан хаһан эрэ кистэммит тугум таххан-таххан чэ билигин бу оҕолорго кытта дьарыктана сылдьабын онно бу диэн эттэххэ олоххо наһаа туһалаах эбит. Бу уруһуй да буоллун, бу илиинэн мэһийии да буоллун, отой туһалаах. Хас күннээҕи кии маннык олоҕор там баҕар маннык көрбөтө буолуо. Но бу маннык дьарык туох ити оҕоҕо олук уурар эбит. Олус кытаанах олук уурар эбит. Оҕолор оҥоктара бу. Ата бу хороҕон ити бэйэм образец курдук хайыыбын. Чэ бу маннык оҥорун диибин уонна сүрүн ити туохтарын ыйан биэрэбин. Онно үтүктэн оҥороллор. Но уруйдата сатыым. Ол аата буолла киһи бу көстүбэт эйгэттэн көстөр эйгэҕэ аҕаларга үөрэнэр. Ол аата бу өйүгэр бастаан көрөр, онтон уруһуйдуур. Уруһуй диэн хаптаҕай булла. Хаптаҕайы аны бу формаҕа таһаарар. Бүттэ бу процесс бара турар. Бара турар, бара турар. Оны оннук дьарыктаабыт, прокачкаламмыт, бу аныгы тылы прокачкаламмыт оҕо тугу барытын оҥоруон сөп диэхин. Онон хаалаалар була. Ханна да ылыстан хайаатын кини уже атыннык көр. Ити хаха тылыгар наһаа бэхтэ туттабыт дии. Тутан көр, амсайан көр, иһиллээн көр диэн. Аны улла бу өйгүнэн көр диэн. Ол аатаан тугу эрэ оҥоруон иннинэ барытын онну көрүөххүн сөп. Барыахха наада ту, оҥоруохха наада хуох ту диэн. Аны киһи сразу өйүнэн көрдө тугун эппиэтин даже көрүөххэ мана хайыннардахха диэбит. Ээ бу манна киирбэт эбит, манна барбат эбиппин диэбит. Онто ол тутан көрөн айка бытай диэн мантан баар үчүгэй буолуо кимиэхэр. Но оттон өйүнэн эмиэ көрүөххэ сөп диэбит курдук. Тэмин хаддар иннэ ити олоҕура. Ол иһин бэйэм эмиэ дьарыктанабын. Дьэ ити курдук бэрт сэргэх сэһэннээх буоллулар Айыы кыһатын үөрэнээччилэрин аҕалара. Төрөппүт учуутал оҕо буолан тэбис-тэҥҥэ биир хайысханан сүбэнэн үлэлээтэхтэринэ ханнык да кыһалҕа кыаллар, быһаарыллар буоллаҕа. Төрүт дьарыгы тилиннэрэ, омук ибири билбэт инникилээх буоларыгар кэскиллээх санааларын холбоон үлэлии сылдьар аҕа сүбэтин үлэтэ таһаарыылаах, айымньылаах, ситиһиилээх буоллун. Олохтон үөрэнэр үөрэнээччини иитэн таһаарар, умнума өбүгэҥ үгэһин, кынаттаах тыллаах үлэлии-хамсыы сылдьар Айыы кыһата оскуолабытын 15 сыллаах юбилейынан аҕа түмсүүтүн аатыттан эҕэрдэлээн туран, Уруй! Айхал!